Bueno, gente, esta es la idea para hacer un ventilador para gente en la primera etapa, se podría decir, de COVID-19, que es cuando necesitan ayuda para respirar, pero todavía están conscientes. La única pieza que hay que imprimir es esta pieza. Las demás piezas se pueden conseguir, por lo general hay disponibilidad y bueno, una idea podría ser a medida que avance el proyecto, hacer nuestras propias versiones de fuente abierta de estas piezas. Entonces uno imprime este tubo, obviamente habría que ajustarlo a cada uno de los casos. Aquí en sus diámetros y sus dimensiones se conecta la máscara, ¿verdad? Que tiene su sello para que la persona respire, aquí el sello y eso. Luego aquí se conecta un manómetro con una válvula de alivio, ¿verdad? Para mantener la presión mínima. Y aquí se conecta el regulador de buceo. Entonces lo ven, lo único que hay que imprimir es el tubo. Eso es lo único que hay que imprimir. Entonces, ¿cuál es el signo descolocado? Sería, ¿verdad? Para algunos, la válvula de buceo. ¿Esto cómo funciona? Es muy importante para que esto funcione condenar los exhaust de la válvula, o sea, es decir, los escapes, ¿verdad? Esta válvula, cuando la persona inhala, se presiona. Y cuando presiona, mueve la válvula esta y sale el aire. Esta pieza, bueno, obviamente está recontraprobada, miles de horas de uso y hay muchísima disponibilidad, por suerte. Y si tienen los exhaust condenados, entonces cuando la persona inhala, cuando para inhalar, hace esto, y cuando exhala, exhala por aquí manteniendo la presión mínima. Además, esto no funciona como válvula de alivio en caso de que, no sé, alguien se acueste sobre esto o algo llegara a pasar, ¿verdad? Que trabara, no sé, la válvula con el dedo, qué sé yo. Igual la válvula va protegida, pero por esta. Pero bueno, esta es la idea básica, para que corran la bola y se metan ahí a ver si hacemos unos foros, vayan creando sus cuentas y vamos colaborando entre las ideas de todo, a ver cómo hacemos esto lo más rápido y mejor posible.